Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah turang ras senina i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, i bas minggu enda si meketi me minggu, si ngingetken kita kerna kuga arusna kita erdahin selaku tinepa si sentudu ras tempas Dibata. Nginget kita maka Dibata nepa kita guna ngusih pendilona, lako njagai dingen pekena-kena doni enda, gelah tetap jadi ingan kegeluhen si sikap man banta. Man banta, temanta bage pe man kerina tinepa si deban. Arah pendahinta e me Dibata reh nehken pasu-pasuna man banta bage pe nandangi doni enda. Kalak si erdahin alu tutus ngena ate Dibata, si bengketi dage kebaktinta enda alu kehamaten ras ketedehen ateta kempak Dibata si nepa kita lako ndahiken dahinNa si mehuli. Rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 354 ayat 1, 2 ras si peteluken. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolanNdu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa ras gegehndu Tuhan Dibata. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Sinalsal keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Sibenaken kebaktinta i bas minggu enda, i bas gelar Dibata Bapa si ndilo kita, erdahin guna ngusahai ras njagai doni, i bas AnakNa Jesus Kristus, si erdahin guna kiniulin doni, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken kepentaren, gelah kita ngasup erdahin alu mehuli. Dibata Bapa mereken gegeh ras kepentaren, dingen kemalemen ate man banta. Amin. Adi dekahen kam medem, musil me kam, kalak mejingkat cukup me nakanna, erpalasken Kuan-kuanen 20 ayat 13. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia, alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-endenta 183, si pemena ras si peempatken. Seh kita ku bas responsoria kerna pujin nandangi kiniulin dahin Dibata. Pustaka Si Badia nuduhken uga ulina Dibata erdahin guna kiniulin doni enda. Mula-mulana, ijadiken Dibata langit ras doni, iaturkenNa doni si langa lit tempasna jadi mehuli. IsikapkenNa lawit si mbelang, awang-awang, ras taneh kerah jadi ingan kegeluhen. IaturkenNa matawari, bulan ras bintang guna ngiani suari ras berngi, si jadi tanda permulaan wari, bulan, tahun, ras musim. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Itepa Dibata pe erbage-bage sinuan-sinuan, bage pe erbage-bage rubia-rubia ras asuh-asuhen. Jenari itepa Dibata me manusia si sentudu ras tempasna, dilaki ras diberu, guna njagai ras pekena-kena doni enda. Itatap Dibata kerina tinepaNa, seh kal ulina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. E maka idungi Dibata kerina dahinNa, janah iserapkenNa sada wari jadi wari pengadi-ngadin, jenari ipasu-pasuNa kerina. Terpujilah Kam, Tuhan, sebab mehuli kal ulih pendahinndu. Mari me sipenangkih puji-pujinta man Tuhan, i bas kerina pendahinNa, si enggo nepa kegeluhen doni alu mehuli, alu ngendeken Kitab Ende-endenta 306 si pemena ras si peempatken. O Kam tinepa Dibata, si Mada Kuasa, pujilah. Haleluya, haleluya. Matawari ersinalsal, kerina teridah merandal. Dibata enggo nepa doni enda alu mehuli, dingen ipehagana kita alu erbahan si sentudu ras tempasna, jenari iangkatna kita jadi temanna erdahin guna pekena-kena doni enda. I bas kita ngakuken Jesus jadi Dibata Bapanta, kai nge ndia si idah i bas pusuh ras perbahanenta? Tandana kita sentudu ras tempas Bapanta, pusuh ras perukuren si kuga nge idapeti Dibata i bas kita? Idapetina ndia kiniteken si tutus jaga kesegambaren ras rupa Dibata? Idapetina ndia pusuh ukur si tetap ngukurken si mehuli lebih asa keperlun diri? Idapetina ndia perukuren ras perbahanen si mehuli? Pusuh si kuga nge si dapeti Tuhan i bas kita si genduari? Marilah siakuken dosanta man Tuhan. O Tuhan, megati la kuinget maka itepandu aku tudu ras tempasndu, janah idilondu aku erdahin jadi pasu-pasu. Megati lanai idah doni enda keleng atendu i bas pendahinku. Megati lanai idah jabungku rupandu i bas rupangku. O Tuhan, alemi kal aku. Kenca sigejap kerna salah lepakta man Dibata, mari dage sipindo, e me pengalemi dosa i dur Dibata nari, alu ngendeken ende-endenta 292 si pemena ras si peduaken. Manusia enggo Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina si ngakuken dosa ras kesalahenta. Dingen jera i bas dosa ras kesalahenta nari, nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Bage me nina Dibata man banta kerina. Amin. Mari sipenangkih puji-pujinta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata arah ende-endenta 423 si pemena ras si peduaken. Kam nebusi aku, Tuhan, Kam si petenang tendingku, tendi si ndube tertaban, teguhndu ku adepenNdu. Malem kel ateku, Bapa, man keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetamNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Kam ngalemi aku, Tuhan, Kam si pepalem pusuhku, pusuh si megati nogan, baru perbahan kelengNdu. Malem kel ateku, Bapa, man keleng ateNdu. Kupuji gelarNdu, Bapa, mulia gelarNdu. Teguhndulah aku, Tuhan, i bas pusuhku Kam ringan. PetetamNdu aku, Tuhan, la dosa talu mekuba. Genduari seh me pengogen Kata Dibata, bagin si pemena i bas minggunta si sendah, minggu si peduaken kenca Trinitatis enda, ntah pe minggu etika gerja, e me i bas padan si ndekah Pustaka Si Badianta, Pengerana 5 ayat 18 seh ku 20. Padan si ndekah Pengerana 5 ayat 18 seh 20, enda pengogenna secara tunggal. E me alu kepala perikop sia-sia nge nggeluh enda. E maka kueteh maka la lit terulin man banta, sekatan minem dingen manken ulih pendahin, dingen ngenanami ulihta latih, kidekah geluhta si gendek, si ibereken Dibata man banta, e me sikerajangenta. Adi sekalak ngaloken kebayaken dingen erta i bas Dibata nari, janah iberena ia ngenanami kebayakenna e, arus ia ngataken bujur, janah ermeriah ukur ngenanami ulihna latih. E pe pemere Dibata kap e. Dibata si ndemi pusuhna alu keriahen, gelah ola aru atena ngukurkenca uga gendekna geluh enda. Terjeng jenda pengogenta bas minggu si sekalenda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Kekelengen Tuhan, guna ndengkehken Kata Dibata, mari ras kita ertoto. Reh kami ngadap ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, meriah ukur kami, i bas minggu enda iberekenNdu ka kesempaten man kami ngaloken kegeluhen, iberekenNdu ka kesempaten man kami guna jumpa ras Kam arah KataNdu, bage pe jumpa ras kerina perpulungenNdu arah kebaktin online enda. Bapa si ni Surga, malem ate kami, sebab kerina si ialoken kami wari enda la bekas kami ngelitkenca man kami, tapi bekas penjujurindu kap. E maka Bapa, bas kesempaten enda terarap ka kami, gelah ajarindu ka kami arah kataNdu. Gelah i tengah-tengah pergumulen enda ieteh kami uga arusna kami makeken wari-wari, eteh kami uga erdahin, eteh kami uga arah pendahin kami e banci terpuji Kam, tama kesangapen man kami dingen tama kesangapen pe man kerina jelma, man keluarga kami ras teman-teman kami. Bagenda me pengarapen kami, o Bapa, reh kami ku adep-adepenNdu maba pusuh kami, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, selamat wari Minggu. Bas kesempaten enda, banci ka kita jumpa, radu ras kita erlajar kerna Kata Dibata. Si meriah ukur kami erkiteken si gejap maka Tuhan lalap nemani ras njagai kita. Peduaken, secara khusus bas minggu enda kita ras-ras kita erlajar uga kita nggeluh, makeken wari-wari, uga kita nggeluh erdahin, sebab isi percakapenta wari enda mabai kita, e me uga kita mejuah-juah ras kalak si depan pe mejuah-juah arah pendahinta. Sebab kalak si la maba kejuah-juahen man kalak si deban, e tandana bas ia pe la lit kejuah-juahen e, janah man kalak si ngasup maba kejuah-juahen, itulah tanda bahwa bas dirina ringan kejuah-juahen si ibereken Dibata. Jadi, mari siorati Kata Dibata enda, sipegedang-gedang, palas renungenta bas minggu enda enggo sikapken gerejanta arah Kitab Perbahanen Rasul-Rasul, bindu 16 ayat 11 seh 15. Ogeken kami Kata Dibata man banta bagenda nina. Jenari erlayar kami i Troas nari ku pulau Samotrake, pepagina terus ka kami ku Neapolis. I Neapolis nari erdalan kami ku Pilipi, e me kuta i daerah si pemena i Makedoni. Penduduk kuta e, e me warga negara Roma. I bas kuta e me kami ringan piga-piga wari dekahna, janah asum wari Sabat kalak Jahudi lawes kami ku darat kuta, ku tepi lau, sebab iakap kami maka lit i je ingan ertoto kalak Jahudi. Kenca kami kundul ngerana kami man diberu-diberu si pulung i je. Sekalak i bas diberu e gelarna Lidia. I Tiatia nari ia, janah dahinna erbinaga uis si meherga, ungu rupana. Ia kalak Junani si ersembah man Dibata, italangi Tuhan ukurna, e maka tutus kal atena megiken kai si ikataken Paulus. Iperidiken ia i ras kerina isi jabuna, jenari iundangna kami ku rumahna nina, "Adi iakapndu maka aku tuhu-tuhu enggo tek man Tuhan, marilah kesilang ku rumahku." Ipindokenna kal gelah kami kesilang ku rumahna. Terjeng jenda. Kekelengen Tuhan, ate kami nuriken sitik kal turi-turin Lidia enda, e gia sentabi tah lit kari gelarndu Lidia, kam nande bapa kami, turang kami, labo ban karus kami. Ia jadi sada contoh man banta kerna uga sekalak erdahin si berefleksi, cukup berefleksi, metenget nandangi kai si idahikenna, pentar nge ia situhuna ncibalken dirina i tengah-tengah wari-wari inganna erdahin, i tengah konteks masyarakat, tapi di sela-sela pendahin si ikerjakenna, lit i je pusuhna terdaram-daram. E maka teks enda nuduhken ndai maka tutus kal atena megiken Paulus. Mari sicek lebe, siapa Lidia ini? Lidia enda sekalak diberu kalak Junani, ia pengusaha kain ungu, kain ungu arah kota Tiatira enda, kain ungu enda biasana luar biasa mahalna, enda biasana untuk pejabat, para orang-orang hebat, orang-orang kaya dan sebagainya. Sukses kel ia erbinaga, pegawaina seh buena umumna diberu. Begitulah menurut catatan sejarah. Inganna erbinaga enda i kota Tiatira, enda bagian dari negara Roma, tapi ia terletak di perbatasan antara Turki ras Siria. I sebuah kaki gunung, i ja are kerina mentas para pebisnis, orang-orang yang lintas antar negara, janah biasana, adi lit sekalak perbinaga sukses di antara tiga negara perbatasan, enda bahasa pasti kuasaina. Budaya pasti kuasaina. Psikologi marketing pasti kuasaina. Janah daerah enda e me kota bisnis, kota seni, sekaligus kota pusat pelatihan militer, sebab ia merupakan negara perbatasan. Coba sibayangken sekalak diberu banci hadir di antara konteks kota bagenda dan bekerja dengan sukses, enda pasti diberu pentar. Menurut catatan sejarah, si Lidia enda sukses dalam erbinaga, pegawaina pe nterem, tapi lit catatan menarik. Ia usur ku rumah pertoton. Sekalenda jumpa ia ras Paulus. Bas perjumpanna ras Paulus iinformasiken arah teks enda maka tutus kel atena megi-megi. Enda hebat e. Ciri-ciri kalak si banci terus berkembang dahndu nggit kak lalap erlajar. Lang melala kak kita adi enggo jago dahndu longor siakap kerina jelma enda. Lanai siakap lit jelma jagona asa ita, asal ngerana kalak e sipotongi, atau hau-hau siakap kita kalak kerina, kita siakap si patenna bage. Biasana kalak si bagenda reh lawanna nca dorok maju bage kira-kira. Atau adi la maju-maju, penakitna usur tambah sebab salah sada dampak psikologi dari jelma si lit permetudana bas geluh enda, enggo pandangan usur kakna kalak e si la seri ras ia jagona, bage me kira-kira. Diberu enda, Lidia enda adalah orang sukses dalam dunia bisnis, termasuk dalam hal bernegosiasi. Kemampuannya untuk mengenal karakter orang cukup banyak. Kemampuannya untuk memahami orang dalam berbagai pola pikir dan berbagai strategi berpikir dunia bisnis, dunia ketahanan militer, dan budaya-budaya antar negara sangat dia pahami. Melala tandaisa jelma. Sekali enda metenget kel ia megiken Paulus, itu berarti ada sesuatu yang menarik di kepalanya, kenapa Paulus menjadi tertarik dalam pikirannya. Memang teks Perbahanen Rasul-Rasul 16 tidak menginformasikan apa yang dibahas oleh Paulus. Tapi enggo me jelas sieteh bahwa Paulus adalah orang yang selalu memberi pondasi-pondasi kehidupan yang sangat mendasar tentang kai erti nggeluh, kai erti erdibata, kai erti erteman, kai erti erdahin dan sebagainya. Kira-kira begitu. E maka, i bas pemegina kerna percakapen ras Paulus ndai, kenca kira-kira dung kebaktin, dahina Paulus, "Kesilanglah kam ku rumahku." Enda mantap ende. "Kesilanglah kam ku rumahku." Padahal tandaina pe lang Paulus. Dia mengenal Paulus dari apa yang dibahas oleh Paulus. Aku punya asumsi, pasti bahasan si ikembangkan Paulus dalam khotbah-khotbah di sinagoge itu adalah pengajaran yang berbeda dengan apa yang dia dengar di luar sana. Kalaupun kota inganna tading e, sumber informasi luar biasa, teknik-teknik untuk berkembang secara ekonomi, secara politis pasti luar biasa. Tapi pasti bahasan Paulus berbeda dengan apa yang dia dengar di tengah kota besar. Tertarik ia. Kemungkinan idatna sada pelajaran baru bahwa hidup ini bukan hanya untuk sukses bekerja, bukan sekedar memperkerjakan banyak orang, bukan sekedar dikagumi oleh tiga negara, bukan sekedar memiliki usaha berada di atas perusahaan orang lain. Sebab adi e min daya tarik si diberu enda, pastilah Paulus konsultan nandangi pertendinna karena pasti ada orang yang lebih jago daripada Paulus sekedar bisnis. Mungkin daram-daram tendina, ada sesuatu yang kosong dalam jiwaku, sehingga apapun yang kukerjakan selama ini, kenapa khotbah Paulus mengisi ruang kosong dalam hati dan batinku? Kemungkinan besar Lidia mendapatkan pelajaran baru kerna erti ekonomi, kerna erti sosial, kerna erti kesuksesan dari sudut pandang yang jauh lebih fundamental. Umumna kalak si mampu mempertimbangkan apa yang mendasar dan apa yang sekedar casing. Umumna orang yang mampu mengenal apa yang jauh lebih fundamental dan apa yang tampak sebagai kulit-kulit, kalak si bage banci mejuah-juah nggeluh. Kuakap enda pe salah sada pelajarenta. Kekelengen ni Tuhan, sekali nca kita nggeluh. Ola kal terbuang waktuta hanya demi mencari apa yang kita sebut dengan kesuksesan secara ekonomi, politik, kesuksesan-kesuksesan psikologis dan sebagainya. Mungkin saja kita bisa boleh berada di atas orang lain dalam catatan statistik kesuksesan. Tapi dilai tah metenget, banci jadi kerina enda mendesak, mengikat, dan menggiring kita kepada sebuah akhir kehidupan di mana nanti kita tidak merasa damai dan sejahtera. Luar biasa enda. Kira-kira kam teman kami perpulungen, kita kalak Karo enda dahndu mejingkat kal kita kerina erdahin, memalem nge atendu. Tutus kal kita kerina ncari kalak Karo enda. Medak pagi-pagi, jam 5 enggo seh kita kede, pinter ku juma dan sebagainya. Teman-teman di kota besar mungkin jam 4 enggo keke. Jam 5 sudah harus berangkat menghindari macet. Pertanyaanna, memalem nge atendu? Entah kita sedang dipenjarakan oleh sebuah tata rutinitas. Mungkin saja bisa kita dianggap mantap. Atau kita memiliki sesuatu yang tidak dimiliki oleh orang, baik secara kuantitas atau secara jumlah. Tapi perlu kang sipertanyakan, benarkah ini yang aku cari dalam kehidupan? Diberu dari kota Tiatira bernama Lidia, sebuah contoh man banta. Jelma si cukup metenget nandangi kai si idahikenna. Mungkin bas perjumpanna ras Paulus, are Dibata ngerana, dia menemukan apa arti kehidupan yang bukan meninggalkan akhirnya pekerjaan-pekerjaannya, bukan. Tapi iundangna Paulus ku rumahna gelah erbagesna pengertinna kerna erti kegeluhen. Mungkin Paulus hanya berbicara tentang kata Dibata, mungkin hanya bicara tentang teologi, tapi kalak si metenget akan melihat koneksi antara teologi, sosial, ekonomi, dan sebagainya. Banci jadi Paulus tidak berbicara tentang bisnis. Banci jadi Paulus tidak berbicara tentang seni, tentang militer. Tapi kalak si nggeluh i bas kepentaren Dibata akan melihat lebih tajam lagi apa arti ekonomi, sosial, atau pertahanan dan seni. Kalaupun mungkin Paulus bukan itu bidangnya. Je kap sedapna kalak si rembak ras Dibata, maka kalaupun orang lain terbatas membahas bidang-bidang kita, tapi koneksi antara kepentaren Dibata si bengket ku bas dirita akan memperkaya kita di berbagai sisi, kalaupun yang memberi informasi itu mungkin tidak expert sehebat kita bas bidangta. Meteruk ukur si Lidia, seh maka Paulus yang mungkin hanya berbicara teologi atau tentang spiritual, bisa dikoneksikan oleh Lidia di otaknya, di tendina, untuk upaya peningkatan ekonomi, sosial, dan sebagainya. Inilah orang pintar. Pentar. Ajakna Paulus terdekahen ku rumahna, la akapna cukup hanya rumah pertoton, enda cocok kang enda. Dahndu memang adi bas masa-masa Covid enda cocok kap teks Lidia enda, la banci ta rumah pertoton. Ya rumah. Piga-piga wari Paulus i rumah Lidia. Tidak disebutkan warinya karena biasanya kalak Israel berpikir jika hanya 2-3 hari itu bisa disebutkan angkanya. Tapi kalau sudah lebih dari seminggu maka orang Israel menyebutnya dengan beberapa hari. Kemungkinan besar lebih sada minggu Paulus enda tading i rumah Lidia. Menarikna, Paulus ngajari Lidia erminggu-minggu, ikut ras kerina stafna, karena Lidia enda adalah pemilik perusahaan besar, branded. Adi banci jadi kuakap adi Indonesia gundari pemilik perusahaan pabrik tekstil lah, yang lumayan besar lah. Kerina ras anggotana iajari. Erlajar ia. Aku lit kuidah catatan menarik kubaca piga-piga buku, keren enda. Lidia enda tading i kota Tiatira, perbatasan Roma, Turki ras Siria. E maka gundari disebut dengan kota Istanbul, i je me berkembang usaha Lidia enda i kota Istanbul yang jaraknya sekitar 3 jam kalau naik pesawat ke Jerman. Lidia enda me dungna maba Berita Si Meriah ras pegawaina ku Jerman, ku Eropa. Lidia me akhirna maba Berita Si Meriah ku Belanda. Lucuna, kombinasi Jerman Belanda Melala i je lembaga-lembaga PI, NZG, UIM yang datang ke GBKP. Aku akhirnya melihat koneksi antara Paulus, Lidia, ku Jerman, UM, NZG, seh ku Tanah Karo. Coba kita pertimbangkan, seorang perempuan yang hatinya terbuka untuk Tuhan la siarap arah Turki, Timur Tengah, akhirnya berdampak ke Tanah Karo, ke GBKP. Menurut Ketua Sinode Jerman, engkai maka Jerman asa gundari la pernah punya konflik dengan Turki, la pernah menyerang Istanbul, ieteh pimpinan negara Jerman bahwa Berita Si Meriah ternyata masuknya dari Istanbul melalui Lidia, seorang pebisnis. Dibage kekelengen ni Tuhan, bas wari enda cocok kal ras temata. Minggu-minggu pendahin enda, ternyata kita perlu juga mengevaluasi. Kai nge enda pirasatta kerina jelma enda? Ndarami nakan kai nge ngenca dahinta? Ndarami duit nge ngenca dahinta? Atau mencari status supaya kita lebih tinggi dari orang-orang pada umumnya? Adi e kal ngenca perayakenta, nande bapa turang senina, ntah enggo me enda kita enda situhuna jadi dibata man banta. Sebab Pustaka Si Badia tidak pernah menginformasikan bahwa bekerja itu adalah untuk diri kita sendiri. Bekerja itu adalah sebuah panggilan dari Tuhan, bagaimana kita setiap pribadi untuk menata kehidupan gelah arah pendahinta. Doni enda bertahan dalam kebaikan, lingkungan bertahan dalam kebaikan. Enca kuperdiateken ende, hebat kal Lidia enda, seorang entrepreneur dan spiritualis. Adi banci kugabungken bas wari enda kira spirit entrepreneur. Jago e. Rohaniawan, kalak si kiniteken. Dampakna, piga-piga negara menjadi terkoneksi akibat kehadiran kehidupan si Lidia. Pertanyaan man banta, man banta kerina perpulungen GBKP, arah pendahinndu, arah pendahinta, ma mejuah-juah nge kam ras jabundu? Apakah arah pendahinta reh buena negara-negara terkoneksi? Apakah arah pendahinta reh buena provinsi terkoneksi? Apakah arah pendahinta reh buena kalak si la seri menjadi lebih dekat dan bersatu? Apakah arah pendahinta reh buena jelma tambah kade-kadena? Atau melalui pendahinta reh buena kalak e tersingkir? Memang banci kita naik, tapi kalak si deban pendah arah dua. Bukan itu yang dimaksud dalam hari ini. Kita kalak GBKP mengenal istilah, bukan hanya GBKP, tapi justru kerina kalak Kristen sedoni enda mengenal istilah ora et labora. Ora et labora itu adalah bahasa Latin, ora et labora. Terjemahanta biasana ora et labora adalah bekerja sambil berdoa. Setelah diteliti ternyata bukan. Kata et artinya pada, di dalam, menyatu. E maka ora et labora terjemahanna adalah bekerja adalah doa, doa adalah kerja. Bekerja di dalam doa, doa di dalam kerja. E maka pertoton yang benar adalah apa yang kita kerjakan. Yang kita kerjakan itulah doa kita. E maka adi lit kalak e ertoto mbelang-belang babahna man Dibata, cirempu lap dahinna, situhuna isi pertotonna, tinggal aku ban Tuhan bage isina. Karena apa yang sedang kita kerjakan, itulah doa. Doa bukan sebuah kata-kata, tapi apa yang kita kerjakan adalah sebuah doa. Sa adi kata-kata ngenca maka doa, kalak bisu ndigan pe la ertoto. Tapi kalak bisu bisa menyuarakan hati, jiwa, pikirannya, tendina lewat gerakannya. Itulah kenapa ora et labora bukan sebuah kata yang kita rangkai untuk berdoa bagi Tuhan. Tapi doa adalah apa yang kita kerjakan dengan hati dan jiwa kita. Si pinda usur tuah pasu-pasu man Tuhan, tapi adi pendahinta la maba pasu-pasu man kalak si deban, sebenarnya kita sedang meminta malapetaka. Adi mindo pasu-pasu man Tuhan, kerjakanlah hidup kita ini sebagai sumber pasu-pasu man kalak si deban. Kubaca sitik referensi tentang ekonomi. Kata ekonomi itu juga berasal datang dari bahasa Junani, juga bahasa Latin. Kata ekonomi itu terdiri dari dua suku kata, ekos dan nomos. Ekos ertina ruang kehidupan atau lingkungan. Nomos ertina kepentaren si rehna bas Dibata nari. E maka kata ekonomi pada dasarnya adalah sebuah kepentaren si rehna bas Dibata nari untuk menata kehidupan, alam, lingkungan, dan relasi, supaya kehidupan ini akan bertahan menjadi tempat kita berdiam bersama dalam hikmat Tuhan untuk jangka panjang. E maka adi lit jelma katakenna ia ahli ekonomi, bana nca tangkelina, ia nca mejuah-juah kalak si deban, lang, itu bukan ahli ekonomi. Secara teologi, Dibatanta adalah ahli ekonomi. Itu diungkapkan dalam kitab Kejadian pasal 1 yang ditulis dalam kitab bahasa Prancis yang menyebut Allah adalah ekonom. Allah adalah ahli penata kehidupan dalam hikmat, seh maka doni si rontang dirombak menjadi tempat kehidupan yang mantap untuk semua ciptaan. Enda i bas liturgita. Jadi, kita itepa Dibata tudu ras tempasna. Tidak ada pilihan lain. Sebagai anak Allah, sebagai jelma si segambar ras Allah, kita kerina adalah ekonom, orang-orang yang bergerak menata kehidupan dalam hikmat Allah. Jadi ekonom pada kesempatan enda bukan hanya orang yang bekerja berhubungan dengan duit dan pengelolaan angka, tapi ekonom adalah mereka yang bergerak dalam penataan kehidupan gelah kerina jelma mejuah-juah. E maka man bandu teman kami perpulungen, kita pandita, pertua diaken, agi kami permata si la lulus sekolah, sepanjang kam memberi kehidupanndu menjadi sumber kebaikan bagi orang lain, kam juga adalah ekonom. Ekonom yang luar biasa. Kekelengen Tuhan, i bas ogen pertama ndai iungkapken oleh pengerana bahwa manusia adi terjeng man kal ngenca pirasat, ndarami erta pirasat, sayang, rugi. Sebab dahin enda labo terjeng man kal ngenca. Kira-kira begitu. Tapi bagaimana dari pekerjaan kita akan muncul kebaikan? Akan muncul anugerah-anugerah yang datang dari Tuhan yang ditransfer melalui diri kita kepada orang lain. E maka enggo ndai itulisken kitab Pengerana. Kai pe dahinta, adi la njujuri Dibata, situhuna pendahin e jadi sumber kekhawatiran berikutnya man banta. Jadi sumber ketakutan, sumber kearun ate man banta. Reh buena pagi pendahinta, reh buena statusta, reh buena pangkat atau reh buena senta. Adi la njujuri Dibata, biaya operasional kebiarenta pagi meningkat. Mbue kuakap lit pengalamenta. Asa kai akapndu biaya operasionalna mbiar kal kita la sukses enda? Asa kai akapndu biaya operasionalna mbiar kal kita la angkat-angkat jelma enda? Jelma si bage dahndu galang uang keluarna e. Merat kita puji-pujiken galang uang keluarna e. Merat itangkat-angkat teman galang uang keluarna e. Mbiar kita kataken kalak la bujur, biaya neraktir-neraktir galang e. Mbiar kita kataken la mbentar, biaya pebentar-bentar bana galang e. Mbiar kita meteruk, biaya ngangkat-ngangkat bana galang e. Jika sepanjang pendahin kita fokusnya untuk diri kita, maka pekerjaan itu adalah pembunuh nomor sada man banta. E maka Dibata Bapa si sembah kita, Ia adalah Raja atas segala raja, pemilik sorga dan dunia. La lit kurangna i surga, tapi la bana nca tangkelina. Reh Ia ku doni enda, guar banca gelah mejuah-juah jelma bali ras Ia. Piga-piga minggu si lewat, si peringeti wari kenangkihen Yesus ku surga. Mulih Ia ku surga, sikapkenNa ka rumah man banta gelah ja pagi Ia je ka kita. Bukankah ini menjadi teladan yang super man banta? Sebab Dibata si sembahta, bahasa Karona, la pernah makan sendiri. Dia selalu berbagi, berbagi martabat, berbagi damai sejahtera, bahkan berbagi masa depan, berbagi penderitaan dan sebagainya. PR-ta enda bas minggu enda cukup besar. Erdahin bukan sekedar berhubungan dengan ekonomi, tapi bekerja itu adalah sebuah panggilan untuk menata kehidupan, gelah geluhta, doni enda, lingkungenta kerina tetap terpelihara sebagai tempat kehidupan yang membawa damai sejahtera man kerina jelma. Si pelajari enda nande bapangku, labo erkiteken enda kukhotbahken bahwa aku sudah melakukan itu dengan sempurna. Tapi aku panditandu sudah mencobanya, bahwa setiap pekerjaanku harus menjadi berkat bagi orang. La banci aku nca je sukses, la banci aku nca je mejuah-juah. Karena tek kita, kejuah-juahan sejati bukan berdiam dalam diri, tapi kejuah-juahen sejati dicirikan oleh kemauan kita membawa kejuah-juahen nandangi kalak si deban. Bagem kata Dibata si isehken kami man banta i tengah-tengah pergumulan Covid enda, semoga kita dalam keterdesakan, keterbatasan semua, kita masih membawa kebaikan bagi orang lain. Urak-uraki ngukurken bana sebab e banci nambahi pinakit, tapi si bebue dalanta maba kiniulin man temanta manusia. Ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu, o Tuhan, meriah kal ukur kami, i bas minggu enda ipersingetindu kami arah katandu. Erlajar kami arah sekalak diberu si malang man bandu si tergelar Lidia. Bapa si ni Surga, idah kami hasil perjumpaan Lidia ras Kam, melala perubahan mindset, melala perubahan cara rukur, si erbanca Lidia menjadi lebih luar biasa i bas carana erdahin, i bas erkade-kade, i bas ersenina, bahkan kegeluhen Lidia menjadi sumber berkat bagi negara-negara i Eropa, i Jerman, i Belanda, seh dungna ku tanah Karo enda. Bapa si ni Surga, dahilah kami bagi Lidia, o Tuhan, ngerana Kam man kami, tambahi kepentaren pusuh kami. Gelah Bapa pendahin si paksana dahiken kami kerina kalak Karo bas kesempaten enda. La terjang mengais-ngais mencari nakan, la terjang ngupayaken uga maka nggeluh kami sisada. Tapi arah diri kami, Tuhan, reh buena jelma mejuah-juah. Adi banci piga-piga puluh tahun ke depan, arah kami erdahin, arah cara kami ngelai, banci pagi reh buena jelma nandai Kam, bahkan reh buena ka pagi jelma memunculkan Lidia-Lidia baru dalam perjalanan kehidupan. Adi jadi enda kerina i bas Lidia, tek kami, Tuhan, bas kami anak-anakNdu pe banci jadi. Sampati kami, Tuhan, gelah geluh kami si sekali enda la keri-keri waktu hanya untuk mencari makan, la keri-keri waktu guna ngukurken ras nambur-namburi kebiaren kami. Tapi banlah, Tuhan, geluh kami si kentisik enda jadi tama kesangapen man kerina jelma. Bagenda me Bapa pertoton kami, reh kami man bandu i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh masana ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas doni enda ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, kundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinekeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kekelengen Tuhan, seh masana kita nehken persembahenta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas persembahenta nina, Turang ras senina, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si enggo isehkenNa man banta kerina, kupindoken man bandu, endeskenlah geluhndu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh, sabap bage me arusna kam ersembah, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Sanga kita nehken persembahen pengataken bujur, sipuji Tuhan, Kitab Ende-endenta 343 ayatna si pemena. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, pas paksa-paksa geluh kami. Kam me Mari sipersada pusuhta i bas pertoton persembahen ras syafaat. Ngataken bujur kami bandu Bapa, malem ate kami, i bas penjagaindu geluh kami, mentaksi wari-wari kami ka sada minggu enda. Igejap kami Bapa, melala kal perbeben si banci erbanca kami kote, melala kebiaren si erbanca tep-tep waktu banci kami la tenang. Melala pergumulen si asa genduari Tuhan langa terbukui kami rikutken keterbatasen perukuren ras pengertin kami. Tapi Bapa, erkiteken Kam, Bapa kami si njagai kami bas perdalanen kegeluhen kami. Mejuah-juah kami kerina ngadi wari enda. Ibentasi kami wari-wari si la kami ngasup nangkelisa. Iaturken Kam perdalanen keluarga kami ras anak-anak kami si ndauh bas kami nari. Erbalang kal kegiatan kami engkelini ia kerina. Erdalan denga kerina persadan kami bas perpulungen GBKP. Gia terbatas kal kengasupen kami gerejandu ngaturken gua maka payo i bas kondisi COVID-19 enda. Erdalan denga ka kegeluhen kami tep-tep wari. Gia kami i kuta Tuhan kegeluhen kami, sinuan-sinuan kami la erturi-turin, erga pe la teh kami uga ngatur-ngatursa. Enggo sibar kami latih, o Tuhan, enggo sibar kami ngelabuh, enggo sibar aturna kami talu, tapi perban keleng atendu. Ngasa wari enda, Tuhan, mejuah-juah kami kerina. Tek kami nandangi janjindu, o Tuhan, ku pudi-pudi wari enda, sebab enggo lit bekasna ngadi kesempaten enda. E maka ngataken bujur kami, Bapa. Isehken kami persembahen kami nandangi keleng atendu. Aloken pusuh kami si nginget kiniulinndu. Jenari Bapa, bere kami kepentaren, gelah si lit denga bas kami pe banci pakeken kami, guna ngaturken kai si perlu bas kondisi sulit enda. Pasu-pasundu kesehatan kami, tambahi gegeh kami, balang-balangi kami arah kerina mara. Jenari Tuhan, sitik gia waktu kami guna berjuang ras berusaha. Arapken kami tuah pasu-pasundu enda kari kerina ngelipat gandakenca kerina. Ertoto pe kami nandangi pemerintahen kami, pasu-pasundu pemerintahen kami, o Tuhan. Tagang Kam tanna, ajar-ajari Kam pusuhna, gelah banci idatna sumber-sumber kepentaren si maba kiniulin man jelma si nterem. Pasu-pasundu pe gerejandu, Tuhan. Kami kerina serayanndu, pertua diaken, pandita, vikaris, detaser, pengurus PJJ ras kategorial. Bapa si ni Surga, sampati kami, gelah erbalang kal pe pemeteh kami ngelayasi pusuh perpulungenndu bas kesempaten enda. Tapi adi Kesah Si Badia erdahin, tambur kari kerina keterbatasen gerejandu, sebab Dibata langsung ngelayasi pusuh perpulungen, nepet perpulungenndu ku rumahna masing-masing, ngajari, nampati ia i bas perdalanen geluhna. Bapa si ni Surga, erpengarapen kami, gelah kerina teman-teman kami si berhubungan langsung ras pinakit korona, sampati Kam, secara khusus teman-teman kami si erdahin sebagai medis, si banci jadi Tuhan, cukup rawan kal ngasa gundari kesehatanna, mulih ku rumah pe la banci, kemungkinan jumpa ras keluarga pe agak sulit. Tapi tek kami, Tuhan, maka keleng atendu erban ia megegeh, janah si idahiken e kerina jadi persembahen man Tuhan, sekaligus tama pasu-pasu man jelma si nterem. Bapa si ni Surga, pasu-pasundu pe kerina perpulungenndu si terdampak virus korona enda, si erbage-bage kecibal gundari ialami, si lit deba la banci ndarat erkiteken sakit, si lit deba kehilangan pencaharian, si lit deba berkurang drastis uang masukna, atau bahkan si melala hutang-hutang pinjaman si la sempat tergalari nari. Bapa si ni Surga, mekuah atendu. Bere kami kepentaren, tuduhi Kam dalan, gelah tengah kesuliten enda idah kami lit Dibata si njayam geluh kami. Alu bage Bapa, reh buena ka dalan kami naksiken, maka Tuhan si isembah kami e erkuasa, melias ngaturken perdalanen geluh. Pasu-pasundu pe kerina tim ibadah kami wari enda, i bas kami mpersembahken kebaktin enda man bandu. Sada-sadai kami, Tuhan, ituahi Kam, ibereken kami kejuah-juahen kesehatan. Gelah katawari paksa pe, Tuhan, erdilo, reh kami ku adepenNdu, gelah ielaken kami kehamaten ras keleng ateNdu man jelma si nterem. Enda me pertoton kami, Bapa, reh kami bandu bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Kekelengen Tuhan, seh masana kita ku bas perpadanen. Dibata me Ingetlah maka kam itepa Dibata maba pasu-pasu arah pendahinndu. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu arah pendahinku. Manusia itepa Dibata guna ngusahai ras njagai kerina tinepa Dibata. Erpadan aku, o Tuhan, kuendesken me diringku jadi pasu-pasu man kerina tinepaNdu. Kupake me wari-wari si iberekenNdu, gelah idah doni enda pendahinNdu i bas pendahinku. Mari sipuji Tuhan, sipegegehi perpadanenta arah Kitab Ende-endenta 396 ayat si pemena ras si peteluken. Mari ras kita melasken pertoton si iajari Tuhan Yesus man ajar-ajar ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kembak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Kekelengen Tuhan guna ngasup kita erdahin alu mehuli, jadi pujin man Dibata ras tama pasu-pasu man doni enda. Aloken dage pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Dibata Bapanta si mada perkuah ate, si enggo nenahken kam ku bas kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus. Ia me Bapanta si njadiken kam serta, si njadiken kam tetap, si njadiken kam megegeh dingen paguh. Ia nge Dibata si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Jadi enda me kutanta Tambak Bawang. Kutanta Tambak Bawang enda e me basis kami Tiga Panah. Jarak tempuhna sekitar 22 kilometer arah Kabanjahe nari ku Tambak Bawang. Jadi i runggunta Tambak Bawang enda lit empat sektor, KK-na lit sekitar 86. Jadi penghasilan kutanta enda gundari hampir 50% rimo. E me penghasilan si deban e, ikang kopi, ikang tanaman muda, bage kira-kira penghasilan. Jadi arah je idah bagi kutanta Tambak Bawang enda, cikin jadi runggun tahun 2015, lit nge peningkatan, baik peningkatan kiniteken, ras si deban kerina, baik kehadiran PJJ, kebaktian Minggu pe, enggo meningkat cikin jadi runggun. Bagena me kira-kira kondisi kutanta Tambak Bawang. Jadi, arah si memang adi terkhusus kal i bas kami jemaat GBKP Raduken Kuta Tambak Bawang enda, lit nge tantangen si tuhuna i bas kami. Tantangen si pemena kal lebe e me kerna kondisi ekonomi i kutanta enda. Erkiteken kai paksa gundari enda COVID-19 enda e me tantangen masalah sayur mayur, tanaman muda si debanna, bagi sura-sura perpulungen, ergana bagi kira-kira. Jenari adi rimo agak lumayan nge gundari posisina saja, tantangen man perpulungenta gundari e me masalah cit-cit nina i bas kalak Karo enda, e me tantangen makana perpulungenta pe mengeluh. Ertina, adi sinen je lanai ka sebanding, ertina mas pengeluaren raduken pemasuken, adina pas posisi rimo agak murah bagi kira-kira. Bage pe ras si debanna kerina. Jadi, enda me iakap kami sejarah kutanta Tambak Bawang enda, bage me iakap kami bas paksa enda. Tutus, ola lakoken alu mekarus. Ersadalah min arih. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapi na ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Geluhta babo doni la kal ndeka, ola min kita nggit nila, ia ncubai setan nasi ngera, Juru Selamat erbanca kita pula. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kam nggit nimbak, labo nggit nogan, maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekarus. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedana, gelah ni Tuhanlah tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit lit nogan, maka dahikenlah